Ву котырын вӧлскись кӧжзы но бырем чорыгъёс шараяськыны кутскизы вал Ува шурын. Туэ кырсьӧмыны ӧдъяз вало. Вань ярдуръёс ву вылэ лэптэм чорыген шобырскемын вал, шуо гуртоос. Лэптэмын вал, и одӥг чорыгез адӟи, а ву через день, через два весь зын луэ, шоканы ик уг лу, отын гидроствормы дорын. Сыӵе кыӵе ке но вожалэс вуэз бызе. То очень резкий запах, то, ну, нормально. А вода почти всегда мутная. Ма, азьло умой сюре вал. Лучше ке, туэ вообще умойтэм сюрыны шуиз. Вить ар ӵоже трос ӝожтӥськонъёс, вазиськонъёс, юрттэт куронъёс люкаськизы ни. Тросэзлы валэктонъёс вуэмын, пӧртэмесь соос. Нош югдур арысь аре уродме. Ӝутэмын административной но уголовной ужъёс, нош янгышсэ та дырозь шедьтыны, шараяны малы ке уг пӧрмы. Туннэ шурын ни пыласькыны уг лу, ни, значит, паласъёслэсь миськемзы уг лу, половикъёслэсь миськемзы уг лу адямиослэн. Чорыг ӧвӧл отын вообще. Туннэ ӧвӧл отын чорыг. Быдтэмын со полностью. Не то что чорыг. Мукетэз водно-биологический ресурс шуиське, соос тоже ӧвӧл. Валатскыны луэ, Ува но Вало шуръёсты кырсьӧмыто бадӟым предприятиос. Вавож ёросын улӥсьёс Ува черкогуртысь огез огазеяськон вылэ малпало, но номыр каремзы уг луы. Все пробы берутся таким образом, что очень тяжело проследить, ну, по крайней мере, мне очень тяжело проследить. Либо они берутся не в том месте, либо они берутся не в то время. За несколько лет нет доказательств даже того, кто отравляет это всё хозяйство. Вить ар ӵоже югдур ӧз тупатскы, уродмиз бере, валамон ни, азьвыл амалъёсын ужез интыысьтыз уд вырӟыты. Биологи кышкытлыклэсь утиськыны луоз янгышсэ шедьтыса но таӵе учыръёсты дугдытыса гинэ. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. А, 25, 25. Вчера очень был резкий запах.